jest kram. Awantura niewielka, nosi spodnie na szelka. Erdal, kiwi i buwi, lecz któż w Bumbumlandii może połknąć ryzyka orzech? W Bumbumlandii nie każdy ma fart. Bądź to bądź, w Bumbumlandii jedzie się nie najgorzej, bo tu wszystko obróci się w żart. Rozwiń mapę, z bicia strzel i na gapę z wiatrem gnaj. Bumbumlandia to twój cel. Wyspa dzieci, wieczny maj. To jest Morgan, morski wilk, dobry pirat, który chciał, by na wyspie każdy smyk stał na głowie i się śmiał. A to kondor, ptak czy pies? Kapitana wierny druh. On tak bardzo groźny jest, że ze śmiechu boli brzuch. To jest Erdal, czyli ja. A to Kiwi, także chwat. To zaś Buwi, młodszy brat. Za przygodą pędźmy w świat. Dzielny Morgan zniknął w dali, by posążek zdobyć znów. Chłopcy sami więc zostali, mieli pecha, szkoda słów. Na bezludnej wyspie czas płynął jak dziurawa łódź. Nagle Buwi odkrył włas, baśń zaczęła się znów snuć. Wszystko tego pirata? Ładne mieszkanko. To jest jego garaż. O, poznaję ten dyliżans, z którym przyjechaliśmy. Tylko bez jego wiedzy. I to mnie niepokoi. Chłopcy zeszli do pieczary. Tam pracownię Morgan miał. Wszędzie śrubki i zegary. I wehikuł czasu stał. On tym podróżuje? Zapalony turysta. Chłopaki, zobaczcie tam. Ale chata. Co on tu właściwie robi? Dziwny z niego pirat. A może to... przebrany naukowiec? Zadziwiłby tym naszych naukowców. To dziwne. Brakuje mu tylko posążka. Posążka z sercem Brumba.
na ziemi. Pomożemy mu? Tak jest! Zostajemy! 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 Hurra! Bawmy się ładnie grubo! Podoba mi się ten pirat. Ciekawe, czy my mu się spodobamy. To przecież jego dom. Nieważne! Bawmy się! W kosmicznej dyskotece trzy rządy czynią hece. W probówkach życie kipi, w żarówkach błysk. Czujniki bluesa czują, smutniki wciąż wirują. W głośniku rocka chrypi komputerowy dysk. W przestrożach, w morzach, pośród fal jest tajemniczy skarb. Więc ruszę, ruszę szybko w dal. 2-1-0 start. Odkryć coś, chęć wielką mam. Jakiś świata kąt. Ten guzik mnie irytuje. Nie dotykaj! Nie bawię! Znowu jesteśmy na plaży. Nie trzeba było dotykać tego guzika. Fachura! Wyrzuciło z groty z uchów, taki jest odkrywcy los. Wtem nadstawił Erdal ucha, gdzieś w eterze słychać głos. Podajemy wiadomości, najważniejszy temat dnia. Za Morganem ruszył pościg, Morgan znów posążek ma. Masz rację, Kondorku! Masz rację, Łysakuro! Masz! Nareszcie to mam! To na pewno tutaj, szef. Co ty myślisz, kuro, że ja nie wiem, gdzie mieszkam? Co oni tu robią? Kto ich tu ściągnął i po co? Ja nic nie wiem. Czy ty wiesz, co im grozi? Nie chcę ich na nic narażać, rozumiesz? Nie chciałem, ja myślałem, wyspa że... Wyspa jest jeszcze niebezpieczna, mogą zginąć, ty durna kuro! Ty łysy brojnierze! Włochatek się znalazł. Jasne. Boże.
Nie przejmuj się nimi zbytnio, szefie. Coś powiedział? Że trzeba ich odesłać. Teraz to nie będzie łatwe. Nic nie jest łatwe. Uwaga, załogo! Szukać uważnie tego pirata! Może w głębinach posążek zaświeci! Musi tu gdzieś być, Magda je za to! Choć za oknem chmury mają ogromne dziury i wiatr ziewa na drzewa, aż żal ty po mapie radośnie na spotkanie płyń wiośnie, bum bum landia wyrośnie wśród fal. Leją się konfitury, czekolada tam spada na nos, więc zapakuj się ładnie, niech cię wicher owładnie, w bum bum landi nie spadnie ci włos. To wspaniali chłopcy. Oj, cieszę się, że im się nic nie stało. Popatrz. Tak, tak. Popatrz. Tak. Urocze dzieciaczki wyglądają na całkiem zdrowych. Nie lubię, jak tak kręcisz tym tyłkiem. Ojej! Obskubię ci kiedyś ten kuper. Załatwię cię, ty łysy piracie. Leć na wyspę. Jest to ptaszysko. Może zaprowadzi nas do podziemia. Za nim! Zaraz wam dołożę, szczeniaki. Tak, tak, słucham, szefie Kondor. Pamiętaj, odpowiadasz za nich. Dobra, dobra, szefie. Tylko nie straćmy go z oczu. Średniowiecza!
przypominam sobie. Cóż to się tak rozpędził, panie, taka galopada, stop! Łapuch krzyczony, słyszy? No! Stop! Tu się zatrzymamy! Mam ich dosyć, panie, ot! I bierzemy ich do niewoli sposobem jakimś! Oferuję ci swoje usługi. Jestem wybitnym artystą i utrwalę twoje wielkie czyny ku pamięci i przestrodze. Otóż dziś mianuję cię moim nadwornym kronikarzem i tyle. Dziękuję, panie. Rozsławię twoje imię na całym świecie. Ot niezawodnie pani to wtyczka Morgana. Nie lubi drobia, ale zjem gdzieś tego indyka po drodze. Śmieszność! Wszystko gotowe, ser. Ot, przystąpmy więc do ceremonii. Chyba bym zdechł po takim śmierdzącym serze. Najpierw próbie lojalności poddam pod mojego nowego kronikarza. Nie, nie, tak, tak, nie, tak, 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 tak. To prawda? Cóż za poświęcenie nadzwyczajne? A, B, C, D, E. Próbie zostaną poddani, jak się zakupi ser świeży, odpowiedziałem i będzie tak. Rycerzem byś, marzyłem od kołyski, rycerzem byś, na zbroi złote błyski. Czytajcie więc rycerskie ABC, rycerzem być z nas każdy. Rycerzem być, rycerskie robić rzeczy, rycerzem być i słabych mieć w swej pieczy. Rękawic sto rozrzucać tu i tam, by swoich czynów
czynów, swoich czynów, swoich czynów podnieść plan. Choć wehikuł czasu siłą przeniósł chłopców w średniowiecze, zuchą w to graj bowiem miło nosić zbroje, tarcze, miecze. Więc pognali zdobyć sławę, aż za nimi leciał kurz. Jak się skończy ta zabawa, wkrótce się dowiecie już. W Bum Bum Landii właśnie same się piszą baśnie. Wesoło wokoło jest tu. W Bum Bum Landii przygody łatwo biorą przeszkody, idąc wiatrem za wody co tchu. W Bum Bum Landii dzieci gwiazdy chwytają w sieci. Kolor złota ma psota i śmiech. Za podróże przez burze tu nie trzeba nic płacić. W Bum Bum Landii utracić to pech.